all, so how are you today? So Megan Indigenous, so apa khabar anda semua? Hopefully anda semua dalam keadaan sihat sejahtera. Berjumpa lagi untuk menu masakan di channel saya di Portu Jawa Channel. So hari ni sebagai orang Melaka yang menetap di Melaka, so kalau kita nak bercerita pasal laksa, kita nak makan laksa. So di Melaka memang popular dinamakan laksa Nyonya Melaka. Ada orang panggil laksa Melaka, ada orang panggil laksa Nyonya ataupun Nyonya laksa noodles, okay? So kepada anda semua yang mungkin teruja, mungkin juga anda dah tahu bagaimana nak menyiapkan laksa Nyonya ni, tapi this one is my version. Jadi kalau nak tahu bagaimana saya menyiapkan laksa Nyonya saya yang sedap, yang padu, bagi mereka yang tak pernah nak buat mengikut saya punya resepi, saya confirm jadi sedap, I jamin. Okay, so tanpa membuang masa, let me check it out, this recipe. So look at this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ni. Ada udang, this one is a prawn, mihun, ya, kita ada mihun, dan kita ada isi kerang. Kita nak masak apa ni? So as you know, today we want to make laksa Nyonya Melaka ataupun Melaka Nyonya Laksa, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? So kalau kita nak buat kita punya laksa Nyonya Melaka, kita mesti kena ada udang. This one is 1 kilo of prawn, yang saiz XL. Yang saiz agak besar lah, bukan besar sangat, saiz dalam 3-4 inci tu, secukupnya 1 kilo. Untuk hiasan kita perlukan isi kerang. This one adalah cockle meat, this one dalam 300 gram. We boiling first, kita rebuskan dulu, kita kopek dia punya isi dia, okay? Dan kita ada berbola ikan. This one is a fish ball, secukupnya, okay? Dan kita ada tahu goreng ataupun tahu pork, tapi saya panggil dia adalah tahu bantal. Kita punya tahu bantal kita secukupnya. Kita perlukan onion and garlic, bawang putih secukupnya. This one around 8 pieces, dalam 8 biji lada kering. Kita rendamkan, kita soakkan dia bagi dia soft and tender like this. Ia dalam 8 pieces cukup, sebab kita dah ada lebih kurang 6 pieces lada merah, lada segar, red pepper dalam 6 pieces macam tu. And this one is a 1 tablespoon of turmeric powder, sebut kunyit, dalam 1 sudut makan. Half cup udang kering. This one is a ebi ataupun dry shrimp, secukupnya, dalam half cup, setengah cawan macam tu. Kuah laksa Nyonya ni sedap kalau ada rasa udang kering. This one is a belacan 2 inci, shrimp paste dalam 2 inci, dalam 2 inci. Kita gorengkan. This one is a fried first. And this one kita punya galanggal, kita punya lengkuas. And this one is a halia, kita punya halia. And 2 pieces of lemongrass, serai 2 pieces cukup. This one is a candle nut, buah keras, secukupnya. And this one kita punya daun kesum ataupun laksa leaf, secukupnya. Ini saya simpan dah 2 hari, jadi dia agak kecut sikit, tapi masih boleh guna lagi. Toast ginger ataupun kita punya bunga kantan kita secukupnya. Dan ini adalah kita punya toge kita, bean sprout. Basuh bersih-bersih dan kita buangkan buntutnya. Dan 2 pieces of egg kita akan rebuskan, telur kita akan rebuskan. Dan kalau nak ada rasa masam pada kuah kita nanti, untuk hiasan kita perlukan kalamansi ataupun limau kasturi secukupnya. And kita perlukan coconut milk ataupun santan kelapa 1 kotak. Cukup, santan kelapa. Dan kita perlukan this one is a mihun ataupun vermicelli rice noodle, kita rendamkan, we soak it, kita toskan, keep in drain, and we give it hot water, air panas sekejap dalam 1-2 minit untuk dia melembut, soft and tender, just 1 minute soak with the hot water, okay? Ada orang makan dengan mi laksa, tapi biasanya yang original dia, mi laksa Nyonya ni menggunakan mihun, this one is a bihun, okay? Itu saja. So now let we cook, mari kita masakkan dia, okay? Okay, so firstly kita kena bersihkan kita punya udang kita, kita kena buangkan dia punya skin. We remove the skin and the heads, okay? Kita buangkan kepala dia like this, kat situ. Kita kopekkan kulit dia 1, 2, dalam yang 2 ni kita tinggalkan, kita kopekkan yang atasnya, okay? Like this, kita buangkan dia punya kulit dia. Like this. Buangkan kulit dia. Yes. Yang belakang ni kita buangkan dia punya usus, perut dia. Kita buka macam ni, nampak tu? Nampak tu ususnya, perut dia kita buang, kita cotik, sebab kita perlukan dia punya kulit dia untuk kita buat stok. Kalau kita tak perlukan kulit dia untuk buat stok, biasanya saya akan cotikkan dia, kita cotikkan, keluarkan usus dia, okay? Do it all, buat semua sekali, Kita buangkan kepala dia like this. Then okey, so sekarang kita dah asingkan kulit dengan isi dia, Yang kulit dia, ini yang isi dia kita basuh dan bersihkan.
We take around 5 or 6 pieces, 5 atau 6 pieces, and then we pounding in the mortar stone. Kita tumbukkan dekat lesung batu untuk jadikan dia sebagai paste, okay? Sekarang kita nak gorengkan udang kita. We preheat this oil, kita panaskan minyak sikit, okay? Ini adalah isi udang yang telah saya letakkan garam dan juga sedikit perasa. So kita gorengkan sekejap, Kita gorengkan kejap je, jangan terlampau lama nanti dia kecut, Okay, kita terbalik-terbalikkan. Sekarang udang ni dah masak, jangan overcook, dia dah merah semua, kita angkat, okay? So kita take it out, kita angkatkan dia. Okay, so sekarang ni kita ketepikan. This one untuk kita punya topping itu, untuk hiasan, kita ketepikan. Adalah kulit udang, so kita saute it, kita tumiskan, ya. This one is the skin of prawn. Tumiskan. Ya, sampai dia garing, sampai dia terbit bau, untuk kita dapatkan dia punya stok dia, okay. Garing, ya, bila dah masak, dah garing. So kita masukkan plain water, ya, air secukupnya. Dan di boil, biarkan dia mendidih. Ya, kita tambahkan sikit lagi air untuk dia agak banyak sikit dia punya stok. And mixing well. Ya, biarkan dia mendidih sampai dia menjadi stok yang betul-betul sedap dan rasa udang saja, okey. Okay, so look at this, nampak ni dia dah boiling, dia dah mendidih. Ya, So we switch off the stove, kita tutupkan api. Rasanya dah jadi stok ni, nampak dia buih-buih dah ni. And we filter it, kita tapiskan dia untuk dapatkan dia punya stok dia, okay? Saya tak payah tunjuk lah, dia tapis, okay? Now we want to preparing our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan. So this one is onion and garlic, bawang putih. And this one is our shrimp paste, belacan kita. Rice satu ni kita geprekkan je. This one is lemongrass, galangal and ginger. Serai, lengkuas dan juga halia kita blendkan juga. And this one is a buah keras, candle nut. And this one is a fresh red pepper, lada merah. Masukkan. And this one is a turmeric powder, serbuk kunyit. And this one is a dry red pepper, lada kering, masukkan semua. And we blend it together, kita kisarkan dia halus, okay? Now we preheat this oil, kita panaskan minyak. Kita sautekan bahan-bahan yang telah kita kisarkan, our grounded ingredient. Tumiskan. Ya, kita tumiskan sampai terbit bau, sampai terbit aroma, dia punya paste kita ni, bumbu kita. Ya. We saute it until it come out the oils and the aroma is come out too, okay? So look at this, nampak ni. Ya. Dia dah terbit minyak, ya, dah betul-betul garing, dah betul masak kita punya bumbu kita. Like this. Lepas tu, ya. Ya. Walamam ni. Kita masukkan plain water sikit, air biasa sikit, jangan banyak. Ya, like this. So sekarang kita masukkan udang kering yang telah saya tumbuk, tumbuk halus, kita masukkan udang kering. Dan sedikit paste udang basah dalam 6 ketul tu kita tumbuk juga. So, kita masukkan. Dry shrimp and fresh meat prawn kita pounding in the mortar stone and then look like paste like this and then we saute it, okay? Kita tumiskan untuk dapatkan rasa udang dalam kita punya stok kita, okay? So sekarang dia dah sebati kita punya paste kita dan juga kuah. So kita masukkan bunga kantan dan juga serai, toss ginger and lemongrass. And this one daun kesum ataupun laksa leaf. And mix it. Ikan tapis ni, ya, tapis air. Ini stok udang kita tapiskan, ya. Like this. Okay. Ya, yang kulit ni kita buang, dah boleh buang. We mix ni, kita adukkan merata dan kita biarkan dia mendidih, let it boiling first, okay? So now it's boiling already, dia dah mendidih. Aroma dia punya udang kering dengan udang berbau harum kuah kita, okay?
So saya tumpangkan sekali, kita rebuskan telur di ya. We want to boiling our egg, kita rebuskan sekali, masukkan. Ni kita gunakan Maggi cukup rasa je, 1 tablespoon. And kita tambahkan sedikit gula little bit of sugar sebab kuah dia kena ada rasa manis-manis sikit ni. Bukan manis sangat manis-manis sikit. Ya. Kuah laksa. Okey sekarang ni aroma daripada kuah ni memang dah bau dia sedap sangat. So you kena rasa lah, kurang garam tambah garam. Kalau kurang apa tadi kita pakai Maggi cukup rasa, tambahkan lagi ya. Rasa sendiri bila kuah dia dah sedap macam ni. So now kita masukkan kita punya coconut milk santan kelapa kita masukkan semua. Okay, like this. Mixing well, adukkan merata. Ya, with the low heat fire dengan api yang kecil kita renehkan dia supaya santan tak pecah. Okay. So sekarang kita boleh masukkan tahu pok kita ataupun tahu bantal kita, tofu. Kita punya fishball kita berbola ikan kita. With the low heat fire, okay, we stew it. Okay, kita renehkan dia around 5 minit dalam 5 minit Okay. Okay, so now after 5 minit kita punya kuah laksa kita pun dah masak, dah merini. Alright, so look at dia, nampak minyak dia pun dah terbit minyak-minyak dia. So ni memang sedap ni kita punya laksa kita, kuah laksa dia. So now ready to be served. Kita akan hidangkan dan kuah ni kita akan tuangkan kepada mi kita, okay? Kita nak platingkan dia. This one is our vermicelli rice noodle after we soak in the hot water. They're soft and tender like this, ya. Okay, this one adalah kita punya sambal kita. You boleh gunakan versi yang mi Hokkien punya. You kena check in my previous video how to make this sambal. Sambal mi Hokkien you boleh gunakan untuk sambal dan kita letakkan limau kalau you nak ada rasa masam-masam. Hiaskan dia dengan cockle. This one is kita punya cockle meat and prawns and bean sprout, toge dan juga telur kita, okay? Adalah kita punya kuah laksa nyonya kita dengan fishball dan juga tahu pok. So kita tuangkan dekat atas, ya. Like this. Dan kita hiaskan cantik-cantik, okay? Okay, y'all. Tada! So ini dia kita punya laksa nyonya Melaka ataupun Melaka nyonya laksa my version Portu Jawa. So kita ada fishball, kita ada tahu pok dan kita ada kerang, ada udang dan ada mihun. Dimakan dengan sambal di tepi tu. Wow, so mewah laksa nyonya Melaka, okay? So now I zoom it for you, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi y'all, so look at this. Ini adalah kita punya laksa nyonya Melaka ataupun Melaka laksa nyonya. Okay, my version Portu Jawa, panjang pula nak sebut laksa nyonya je ya. Very simple. Dihiaskan dengan ada udang, ada kerang, ada fishball, ada tahu pok. Ini pun dia punya kuah dia dah sejuk sebab kita nak setting. Nampak ni, dia dah apa ni dah orang kata mengental dia punya kuah dia. Jadi saya kena tuangkan lagi kuah dia. Jadi kita tuangkan sikit dia punya kuah dia kat sini, okay? Right. So kita makan, cuba makan. Walau mami. Enak. Ai masak memang sedap kalau tak sedap, saya tak tunjuk kat channel saya nanti awak cuba kat rumah kan tak sedap kan, baling kat dinding buang ni dia punya mihun dia dah agak lembik sebab apa ni kita perapkan dia lama kan. Dengan ada kerang, this one is a cockle, kita punya kerang kita dengan fishball, ada fishball.
Memang sedap. You all cuba, jangan tak cuba. Kalau sampai Melaka, rugi kalau tak merasa laksa Nyonya Melaka. Wow. Gustoso. Enak, enak, enak. If you nak makan yang masam-masam sikit, you boleh perahkan limau. Tapi saya nak perahkan dengan dia punya sambal ini. Kita perahkan macam ni. Ya. So kita ambil kita punya sambal kita, nampak ni. Walang mame yang kita letakkan dan kita perahkan limau pun boleh juga. Ya, dia punya apa ni, limau. Alright. Kasih kerang sikit. Okey. Yang ni tahu bantal ya. Tahu pok. Ada toge. Ada udang. Memang sedap Ciri-ciri khas kita punya laksa Nyonya ni memang menggunakan mihun Asalnya memang menggunakan mihun Tapi zaman sekarang ada yang makan menggunakan mi laksa. Dia kalau gunakan mi laksa tu kurang tik dia kena makan mihun Dan laksa Nyonya ni bukan menggunakan ikan kena menggunakan udang. Kalau you pakai ikan, itu bukan laksa Nyonya namanya, itu laksa lemak Nanti next time kita cuba, kita buat laksa sotong pula tapi kita kena namakan lain Jangan namakan laksa sotong pula kat situ kita untuk yang sotong-sotong nak menyotong kan, kita buat laksa sotong. Nanti I fikir macam mana nak buat Wow, so amazing. Must try at home. Resepi dah tunjuk. Terserah kepada anda. Kalau you rasa nak rasa lagi lemak lagi, you kena bagi 2 kotak santan Tapi sebab saya masak sikit untuk saya seorang makan, jadi saya pakai 1 kotak santan. Udang sama juga, sekilo juga Kalau macam ni tadi kita tak semuakan udang, saya pun tumbuk dalam 5-6 biji je untuk dia punya paste dia kat situ. Tapi udang kering dia kena banyak sikit supaya rasa kuah dia tu udang je. Okay, so kepada anda semua, bagaimana? Nak cuba tak? Cuba, jangan tak cuba sebab memang sedap. Terbaik. Kalau bagi mereka yang datang kat Melaka, pergi Google. Kat mana nak dapat laksa Nyonya Melaka yang original kedai Baba-Baba tu biasanya halal, you boleh masuk ke situ, okey? Sampai berjumpa lagi. Bye.